definitely i-purpose masithetha nge-purpose i-purpose mosi i-purpose injongo masithetha ngenjongo injongo sithe kukwenza into uyazi uba uyenzelani futhi uzazi neziphumo zaloo nto uba ziza kuphathela so injongo uyabona izinto ezininzi okanye a lot of things sizenza phansi kwenjongo yakuba andinosuka apha ndikhona ndisiya apho ndiyakhona ndingayazi injongo yokusuka apho ndikhona ndisiya apho ndiyakhona futhi uba ndingaqhubeka ndenza njalo ndisuke apho ndikhona ndisiya apho ndiyakhona ndingayazi purpose injongo yoba ndiyelana apho ndiyakhona ndisukelani apho ndisuka khona loo nto ingahamba ichane mna just because into ongayazi injongo yayo loo nto ingahamba ihambe ingabonakali iziphumo zayo kuba sithi xa sithetha ngenjongo kukwenza into uyazi uba uyenzelani so sithi wonke ubani angazibandakanya ne-social media platform or social networks eyazi injongo ye-social networks uba ekukwenza i-communication ibe easy than before so mawuzawungena kwi-social networks utargete i-likes I don't think uzawuyi-enjoya uzawuyenwabela iphathi ye-social networks kuba ungene kumakhasi ezonxibelelwano ungayazi injongo yamakhasi ezonxibelelwano sithi wonke ubani angayazi injongo yi-social networks uba kukwenza i-communication ibe easy than before masitsho njalo sizama ukupreventa yakuba izinto ezifana no-commit suicide ukhetha ukuthatha umphefumlo ngezandla zakho okanye ngezigqibo zakho akwenzeki kwizinto ezifana ne-relationships kwi-relationships nezinye kodwa singakubona ukhomithwa kwe-suicide through i-social networks if awuyazi i-purpose injongo ye-social networks uzawunga-enjoy iphathi ye-social networks so sicebisa uba wonke ubani ayazi i-purpose. God bless you. Okay, sizothi GBV, gender-based violence, it's not illegal all over the world. Masithi GBV, gender-based violence, ayamkelekanga jikelele. GBV is not illegal all over the world. Otsho ukuthi akekho umuntu onelungelo futhi onegunya loba angahlukumeza umuntu othile ngenjongo zoba ethi mhlambe unomahluko kwisini esithile kuye. So i-gender based violence sizokhumbuza 16 days of activism, sizokhumbuza our brothers and fathers uba lento ye-gender based violence it's not legal all over the world. So masithi ayamkelekanga ukuncatsha kwegazi elingenacala. Maybe kungakufaka engxakini yabona. Ungabona izinto mhlawumbe zingami ngalendlela ofuna zihambe ngayo kanti sekubuya igazi. Lento abathi abantu igazi lomuntu liyakhuluma okanye liyathetha yangesixhosa. So emasithi i-gender B
it's not illegal. Sikhapha thina ngehloko esithi igazi liyajiya kunamanzi. So igazi malijiya kunamanzi sithetha lonto sithi 16 days of activism sizothetha okanye nathi sizogaya inxaso, sizonika amazwi kuba sinawo ilungelo le freedom of speech. Yabona, sizonika inxaso yoba amadoda okanye obhuti bethu notata bethu lento yokuhlukumeza ayamkelekanga. Koko igazi elingenacala lingahamba lihambe likufake engxakini, koko lingahamba libuye lidle kuwe kuba sithi igazi lomntu liyakhuluma. So ungabona abanye abantu bebhidekile okanye behle benyuka ezitalatweni ngoba kuba beloyiwe, yabo, sometimes okanye beloyiwe, sometimes uyabona kumanye amaxesha kuba baloyiwe kodwa ukuncatha igazi elingenacala, sometimes kuba sithi akekho umuntu onelungelo onegunya lokujaja someone okanye lokujaja someone, let me say like that. Masithi thina igazi liyajiya kunamanzi, igazi liyajiya namanzi, sithi sikhapha ngehloko esithi igazi liyajiya kunamanzi makuthiwa 16 days of activism, abuse against child and women. So thina sikhapha ngehloko esithi igazi liyajiya kunamanzi. So okuthi ukuthi mawuqhubeka uhlukumeza uphatha gadalala abantu basekhini kunye nabantwana, ungalibali futhi ungakhohlwa, don't forget that aba bantu obahlukumezayo okanye lo mntu omhlukumezayo unezihlobo futhi unezalamane. Let me repeat it again. Uhlukumeze kodwa ungalibali. Don't forget that lo mntu omhlukumezayo nababantu abahlukumezayo banezihlobo futhi banezalamane. Engicinga nokuyiphinda kwesithathu, yazi, engicinga ukuyiphinda kwesithathu cause ayikho imessage ephethwe ile message enditshoyo ethi abantu abahlukumezayo ungalibali uba banezihlobo futhi banezalamane. Koko mawubahlukumeza ungangahlukumezi bona kakhulu kodwa uyohlukumeza abantu abazalana nabo kakhulu. So bangenza nantoni na kuwe, bangenza nantoni na kuwe, ubona, bangenza nantoni na kuwe, bangenza nantoni na kuwe just because uhlukumeza igazi labo. Igazi liyajiya kunamanzi. So sizokhumbuza fathers, sizokhumbuza our fathers, otata bethu, uba into ye-gender based violence ayibalekanga futhi ayivumelekanga bawo. Ungaphila ubomi obungafanelanga ubuya kuphila. Ekhona lanto ekuthiwa uzinciphisela iintsuku zokuphila okanye iintsuku zobomi. Sometimes uyabona ngathi wena uyahlukumeza kanti kukuzinciphisela iintsuku zakho zokuphila. So futhi mawuzinciphisa maybe kungenzeka uba awunofika apho ucingela uba uzawuthi mase kufika iintsuku zakho ufikelele khona, kodwa uyawuqala uhambe esithikithikini just because kuneentsuku ekufanele uba uzipenda emhlabeni kodwa uspenda waye wazinciphisa ngoba wancatha igazi elingenacala. So don't forget that igazi elingenacala
ya igazi okanye igazi liyajika kunamanzi. Masithi igazi liyajika kunamanzi, loba ababantu obahlukumezayo, lo muntu omhlukume ungalibali uba unezihlobo nezelamani. Ya futhi zingadlala okanye zingenza nantoni na kuwe. Ya kuba zifuna ukubuyisa irevenge, kodwa kuba singamathandazwe singafuni ukuthathela umthetho ezandleni, kodwa zikhona ezingalidliyo usizi. Ya ezithi nje inkawu idliwe ilila. Ya ezingalidliyo nje isizi ezingenza nantoni kuwe. Ya so be careful, be careful, be careful. Igazi liyajika kunamanzi. Igazi liyajika kunamanzi. God bless you.